khovela kan chenga hlimni alo chuaka chu hlimni chu hunin aron herliam puya lungai na in kan khata chu lungai na chu lomna in alo her chuak le a ma se trani alo om le ani ma se chung zong zong chu hringmi nun alo ni a hei hi achang chuan lalpan kan tana thatura arwat ani lalparem ruat alo ni thina ni lalparem ruat ti kan ngai thlak tura hi ama tan bik liao hianin asa emani chu o ti tur khopin hei a hla thu hi ama nun nen ka ngai tu a ain mil ka ti a tin pathian hena vui om renga ni lo vui don ta se ma vui hnekin ama siam tu pathian thei to pin a choi moya a fak thin zok ani yen ngai tha phot ti ang heng zong zong hi tuar lovila ka hring nun hi engtin mang mo arantia ni azai le ama nun ram ka ngai to hian ain me bi khli le in ka sia anuna har satna zong zong hi tuar lo ta se a hring nun hi engtin nge a manang sual kong a zo anga entinan sual kong alo zo thaya in khom na chang alo shelo thaya pathian fak na chang a shelo thaya ni ama nuna chapona alo omanga chapona in alo khatanga pathian ming asiam tu pathian ming hi alamangem anuna har satna ato na zong zong te hi lalparem ruat zok hi alo ni angem فهمت Donde
han em kan nuna hian harsat na kan tok thina achangin kan hlima achangin kan lungaya achangin kan loma achangin kan tap thina ni chung zong chu hringmi nun ani a tin harsat na kan to lai te po hian kan chunga van duaina alo thlen te po hian pathian hena vui mai lovin lalpan katana thaturin ram arwat zokani ti thaina nun hi nei lang I chunga harsat na eng ang point lo thlang ma se nang ma siam tu pathian hi thai ngil ngai lo la ama chau bel ta thi nang che ole du tok phatang